titiang nglanturang satua puniki, nggih. Ada katuturan satua I Siap Selem. Ngelah koné ia pianak pepitu. Nawang sing ané madan pepitu? Pepitu ento nenem ngajak besik, lima ngajak dua. Ento madan pepitu. Énten taler papat ngajak tetelu. Ento masih madan pepitu. Inggih titiang nglanturang satua puniki nggih. Mimih, mimih, pianakné ané paling cerika madan I Doglagan. Nawang sing Siap Doglagan? Siap Doglagan ento siap ané tusing ngelah bulu. Ento madan Siap Doglagan. Inggih titiang nglanturang satua puniki nggih. Sawai-wai I Siap Selem ngalih amah nganti ka dauh pangkungé. Lantas langité magrudug nyinahang lakar ujan. Mé, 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 nah jani mulih, Mé. Ento mula Mé gati-gati. Kéto pianakné kelian ngomong. Ah, Mé, yang takut, mana dia ragu jalan dini. Cening cak makejang. Nah, di umah ento malu iraga main bon. Tolih to adiné, I Doglagan. Ia tusing ngelah bulu. Yén ia pepes ujanan, bisa lakar gelem, raris lakar mati. I Siap Selem tekén pianakné ngungsi ka umahé ané ada di sisin pangkungé ento. Jero, jero, sané madué pondok niki, dados titiang milu main bon. Lantas, pesu ané ngelah umah ento, boya ja sios, wantah méong lua, madan I Méng Kuuk. Eh, cai Siap Selem, ngujang cai mai? Duh, Jero Méong, tiang mriki jagi main bon. Telah tenget tiangé majakin pianak tiangé nglobok ujan. Nah, nah, lamun kéto, macelep ka tengah. I Méng Kuuk ngancengin I Siap Selem, apanga nginep di umahné. I Siap Selem nyak nginep krana ia madalem pianakné. Petengné, I Siap Selem tusing ngidang pules. Lantas ia ningeh I Méng Kuuk marerembug ajaka pianak-pianakné. Cening jak makejang. Petengé ené raga kata gedé, gedé, gedéan. Ané mémé ngelah siap pangina ngajak pianak pepitu. Yang mé, yang, yang, yang bangki boleh, mé. Kéto pianakné ngomong. Yang mé, yang, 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 yang bang kampéd, mémé. Pianakné lénan milu masaut. Ningeh tutur Méng Kuuké tekén pianakné buka kéto, lantas I Siap Selem nundulin pianakné. Ini bangun nih, aduh, I Méng Kuuk, lagi mama iraga, lan jani iraga mati ulih ini. Ini kali kabar, ini, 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 ini. Lantas, teka besik pianakné Siap Selem, teka ban ngentasin pangkung. Ber, ber, ber. Kéto munyi kakeber pianakné. Apa to Siap Selem? Kéto I Méng Kuuk matakon. Ento dadi mulih ulung. Kéto I Siap Selem nyautin. Ber, ber, set. Pianakné lénan milu makeber. Apa to Siap Selem? Kéto I Méng Kuuk buin matakon. Ento tondéné ulung. Lantas, teka besik pianakné siap telan makeber ngentasin pangkung. Lantas, I Doglagan dogén. Mabesen lantas I Siap Selem. Cening Doglagan, mémé lakar ngalén cening. Lakar amah tekén mémé. Durung ada bedaya. Orang akan cainé lupai. Ngebelin miwah kasenggaan ajeng. Buin malu ia ngubuhin cai, ampangan ia tumbuh bulu. Lantas ditu keberang I Bali linggih. Lantas I Siap Selem makeber ngentasin pangkung. Beh, beh, beh. Kéto munyi pakeber Siap Selemé. Apa to Siap Selem? I Méng Kuuk buin matakon. Tusing ada né nyautin. Lantas, I Méng Kuuk ngalopin pedepané Siap Selem. Makesiab lantas I Méng Kuuk, dapetanga I Doglagan dogén. Béh, pasti ja orang ngedondonan ulung to. Mula ngelah buai seklem tekén pianak-pianakné. Mih, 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 bangun dogén bebicik-bicik dan. Kéto pianakné mamunyi. Duh, para jero sinamian, sampunang dumun tiang ajengé. Ebén tiang nu pait, nu belik, miwah tan jaan ajeng. Ubuin dumun tiang pang nganti tumbuh bulu. I Méng Kuuk nyak ngubuin I Doglagan. Sambilanga sabilang wai saha mamah. Ngelisin satua, jani I Doglagan suba tumbuh bulu. Eh, cai Doglagan, jani cai lakar cai. Inggih dados ika jero, nanging apang bén tiangé jaanan, kakurang dumun tiang ping telu. I Méng Kuuk nyak nguburang I Doglagan. Per, per, per. Pas kaburané ping telu, makeber lantas I Doglagan. Ditu lantas ia ngenceb duur batuné. I Méng Kuuk nagreg-nagreg. Nanging ané sagrepa boya ja lén tuah batu ané ngranang di géné bunga. I Doglagan ngigelin I Méng Kuuk sambilanga magending. Ngik ngak ngik nguk gigi bunga ngaplok batu. Ngik ngak ngik nguk gigi bunga ngaplok batu. Kéto suba upah anaké ané demen mabisah corah. Inggih, wantah kadi asapunika satua sané aturang titiang. Sira ja maprilaksana sané nénten becik, pastika ngamolihang sané nénten becik utawi kaon. Klungkung Semarapura nglisudang di dawan kangin. Kirang langkung titiang nunas geng sinampura sané dagang malu awani. Inggih puputang atur titiang ngaturang parama santi. Om.